Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи вӑрманта вырнаҫнӑ Кагаяр кӳлӗри сиплӗ пылчӑкпа ӗҫленипе 800 метр тарӑнӑшӗнчен уҫлакан минераллӑ шывпа палӑрнӑ Чувашия курорт санаторире республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашӗнче пурӑнакансем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта ҫулсерен 10,000 ытла ҫын сипленет. Унти ӗҫ-хӗлпе паян Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. 35 ҫула яхӑн каялла хута янӑ Шупашкарти Чӑваш курорчӗ санатори паян хӑйӗн сӑн-сӑпатне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫакна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен Шуршӑл ялӗнчен килнӗ Лидия Борцова та палӑртать. Пенси ҫулӗпе утаканскер кунта 15 ҫул каялла пулнӑ. Кӗҫӗн ывӑлӗ юбилейпе сипленме путевка парнелесен вӑл каллех Шупашкара сипленме килнӗ. Кунта халь ҫӗнӗ оборудованисем лайӑх. Если танлаштарсан малтанхи пек, кунта пӗрре те кая мар юг, юг тетпӗр, ҫавӑнта эпир кайнӑ. Халь унта кайма та кирлӗ мар. Алӑ сыпписем ыратаҫҫӗ ман, ҫавӑнпа кунта ҫак процедурӑна ҫырса пачӗҫ. Мӗн тӑваҫҫӗ кунта сире? Кунта массаж тӑваҫҫӗ электрический. Ручной та массаж тӑваҫҫӗ. Мӗне мӑйӑратаҫҫӗ ӑна тоже ӑна алӑпа тӑваҫҫӗ. Икӗ ҫулта Чӑваш курорчӗ санаторире пысӑк юсав иртнӗ. Пылчӑкпа сипленмелли сывату ҫуртне палласа та илеймӗн. Хальлӗхе ӗҫе 90% пурнӑҫланӑ. Унта валли 200 миллион тенкӗ ытла укҫа кайнӑ. Ҫак ӗҫсемпе паллашнӑ май Иван Моторин кунта республика тулашӗнчи ҫынсен те сипленме килме кӑмӑл пысӑк пултӑр тесе тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.